pas un enfant, ce n'est pas un adulte, ni homme ni femme, qui êtes-vous? Je vous tuerai si vous ne devinez pas. Vous êtes mon père? Non, ma mère. Non, mon frère. Tout cela, et plus encore. Mon fils aîné? Non, mon fils cadet, mon grand-père. Tout cela, et encore plus. Quel est votre nom? C'est peut-être le mien ou peut-être l'anagramme de ce que je crains le plus au monde? Oui et non. Oui. Non. Une Oui, non. non. Quel est votre sexe? Vous êtes fou ou je suis folle? Laissez-moi entrer, il faut que je vous parle maintenant. Il n'y a que vous qui puisse me sauver, qui puisse me protéger contre les nombreux ennemis qui en ce moment même m'entourent. De mon ennemi qui se cache derrière cette multitude faussement hostile. Par charité, asile, vous voyez bien que je suis malade, qu'il n'y a que vous qui puisse me sauver. Le monde entier est ma prison et ces 4 murs de votre modeste demeure sont ma liberté. L'alias qui m'importe le plus au monde, la relique, le corps de celui que j'aime et que nous aimions. Quelqu'un qui m'aime et qui vous aime l'exige ainsi. Pardonnez-lui, pardonnez-moi, parce que nous sommes de la même famille, laissez-moi entrer. Non. Jamais. Je vois bien qu'il n'y a plus de salut pour moi. Vous vous trompez. Qui êtes-vous? Votre salut. Hélas, non. Mon salut est là, dans cet endroit, il m'est inaccessible. Aussi près et aussi loin. Vous réussirez ce que vous avez promis. Jamais. Nous le verrons. Que faites-vous? Vous êtes sauvé. Et moi, je suis perdu. Tes fils te restituent ce qui est à toi. Et les tiens feront leur devoir. Qui êtes-vous? Sauveur de ce qui est à moi. Quelqu'un que vous avez accueilli il y a des années qui n'oublie pas. Qui vive. Celui qui donne la mort. D'accord, mais à qui? À celui qui t'a donné la vie. Alors c'était vrai que vous n'en avez pas eu assez avec ma fille déshonorée, mon épouse déshonorée, mon amant, ma maîtresse, mon meilleur ami, mes sœurs, mes frères, autrefois mes ennemis, tous morts, par vous, par votre main. Aucun châtiment ne sera assez rigoureux pour punir celui qui a causé ma perte. Vous m'avez volé pendant mon absence, vous avez séduit ma sœur, vous m'avez accusé faussement. Qu'est-ce que je vois? Nous sommes cernés. Ils attaquent. Parbleu, c'est vrai. La nuit unanime accube la haine dans le cœur de nos innommables ennemis. Je peux deviner l'éclat des poignards. C'est le reflet des étoiles dans le lac. Ce sont les yeux des noyés. Noyés par nous, d'ailleurs. Il n'y a pas d'ennemi. C'est la nuit qui vous les fait imaginer, à moins que vous ne vouliez vous dérober à ma colère en simulant la folie. À quoi bon nous disputer puisque nous avons perdu la guerre et que nous devons fuir devant nos ennemis? Pourquoi fuir? On a vivre. En fait, en nous, c'est toute l'humanité qui succombe. Et en plus, la terre tremble. Les inondations, les tremblements de terre. Et puis quoi encore? Tout est contre nous. Me voici seul. Fuyons vers la frontière. Quelle frontière? Il n'y en a plus. Nous voici dépossédés de notre ultime espoir. Et moi, je désespère d'espérer sans espoir. Le désespoir me tue et je meurs de ne pas mourir. Non, non frère, non père, non. S'il est nécessaire, je lutterai, moi et seul contre tous. Unissez-vous, mes frères. À quoi bon? Moi seul suffit. On vous tuera. Je reviendrai de l'au-delà et serai des millions. Quelle naïveté. La révolte sera de tous ou de personne. La révolte sera des justes, non de tous. Eh bien, préparons-nous à la guerre. Mais avant, vous mourrez. Après vous. Arrêtez-vous. Voici l'objet cherché par tous. Finalement, l'expédition est possible. Où allez-vous? À la recherche de la chimère. Adieu pour toujours. Je vous suivrai. Au-delà du règne chrétien, au-delà des mers, j'affronterai tous les dangers. Je serai là pour vous attendre. On verra bien. Haute involontaire, au gage de mon amour, si proche et si lointaine, mon otage, je sais bien que vous me refuserez toujours. Hélas, non. J'accepte. Le voici. Viens avec moi. Partons. Et moi alors, vous ne me tuerez pas? Mon pardon sera ton châtiment. Mais déjà, je change ta vie. Il est mort, et c'est de ta faute. Mon propre frère m'accuse, mais je ne lui en veux pas. Tu me haïras quand tu sauras qui était mon amant. Je le pressens et déjà, je vous déteste. Mais ce n'est pas la jalousie, c'est notre intérêt réciproque qui vous fait me détester. Ma haine est plus forte que la vôtre. Vous, vivante? Au secours. Quand bien même tu me tuerais 1000 fois, tu ne pourrais pas me ressusciter de cette immortalité dont ma première mort m'a gratifié. Et pour elle, c'est pareil. Elle est ma femme, dans la vie et dans la mort. Mourez! Je meurs. Et je meurs de fatigue. Pendant qu'il dort, nous le tuerons. Une fois mort, il sera comme nous.
Mais puisqu'il m'a tué, je lui rends la monnaie de sa pièce. Où suis-je? Tu es mort. Je deviens fou. La folie nous a poussés au crime sans haine. Votre folie vous déshonore. Ce qui m'a rendue folle, c'est la peur de devenir folle. Folie héréditaire, je ris de la mort. Imprudent. Il ne fallait pas dire ça. Dorénavant, nous sommes condamnés à ressusciter. En effet, me voici de nouveau vivant. Imprudent. Il ne fallait pas dire ça. Vous mourrez à nouveau. En effet, je suis mort. Imprudent. Imprudente. Il ne fallait pas dire imprudent, vous provoquez sa mort. Et vous la mienne. Mon imprudence me condamne à vivre seul. Nous voici de nouveau vivants. Notre imprudence nous prive d'un repos bien mérité. À l'avenir, surveillez votre langage. Réconcilions-nous. Savez-vous qui vous embrassez? C'est votre père, peut-être votre fils en même temps. Expliquez-vous. Il y a longtemps, un frère et une sœur tombèrent amoureux l'un de l'autre. Ils eurent un enfant. Cet enfant que la famille du cachet retourna un jour chez lui incognito. Il avait 14 ans. Il rencontra sa mère, il l'aima et ils eurent à leur tour un enfant que la famille du cachet aux confins du royaume. Et cet enfant, devenu adulte, retourna chez lui, rencontra et tomba immédiatement amoureux de sa grand-mère. Ensemble, ils eurent une fille que la famille accueillit accablée de honte, cacha dans un recoin de la maison. Cette fille, devenue adolescente, tomba amoureuse de son arrière-grand-père, alors à peine sexagénaire. Ensemble, ils eurent deux jumeaux mâles, qui à leur tour tombèrent respectivement amoureux, l'un de sa mère, l'autre de sa grand-mère. Ils eurent respectivement un fils du premier couple et des jumelles du deuxième. L'enfant mâle, devenu adulte, cohabita avec les deux jumelles. De la première, il eut un garçon, de la deuxième, une fille. Cette fille, c'est vous. Et lui, par contre, c'est votre père, mais aussi votre grand-père, votre frère, votre neveu, mais aussi votre fils et peut-être votre petit-fils. Est-ce à dire que tous ceux que j'ai aimés, tués ou trahis sont tous mes frères? Tous. Chacun pour chacun. Et Dieu contre tous. Oui, je suis Dieu, mais vous avez commis l'adultère en ma mère. Alors c'était vrai qu'elle était la Vierge. Hélas, oui. Et je ne peux plus arrêter la main de mon fils. Nous sommes condamnés. Faisons appel au Saint-Esprit. Me voici. Nous sommes tous adultères. Pardonne-nous. Même moi. Prenez garde à Dieu. Rival peut être laid mais utile. Rival odieux, mais bon amant. Rival grotesque comme le monde. Me voici accusé par les ennemis. Onanisme. Violation. C'est moi Dieu. Adultère. Inceste. Condamné. Mais c'est une Tout erreur cela incroyable. cache l'homosexualité. Laquelle cache à son tour l'amour des animaux. Moi, j'aime les taureaux. Dieu. Moi, les hommes. Nous nous verrons dans la reine. Bien qu'étant le Saint-Esprit, je vous aime tous passionnément. Fallait-il qu'ainsi j'apprenne votre déshonneur? Oui, oui, oui.